Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E mo ena enn kamarad non-mizilman, me li krwar dan linisite d'Allah e dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Avek sirkonstans ki li ete, li pa kapav aksepte Lislam ofisielman, li pa enn pratikan ou mem enn krwayan de so relizion. Eski mo kapav demann dwa pou ki enn zour li mor kom mizilman? De lapar de nou frer Nour Ali Djanou. Toudabor, frer an Islam, enn dimoun, li vinn mizilman ofisielman an prononsan temwagnaz de linisite d'Allah. Si enn dimoun li krwar an Allah, li krwar an Islam, me selman li pa ofisielman deklar so Lislam, dapre lalwa Islam, li pa mizilman. Parski dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn konfirm ke boukou bann non-mizilman, zot ti krwar dan Lislam, me zot pa finn oz ofisielman aksepte. Tel ke tchatcha Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti kone ke so neve pa enn manter. Li ti kone ke le mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam enn vre mesaz. Savedir, li finn ekout le mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, krwayans an Allah antan ke Die inik ki pena asosie, krwayans an o mesaze, so neve, antan ke mesaze d'Allah, me li finn refiz pou pronons la ilaha illallah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti dir li, "Qul ya am, o tchatcha, qul la ilaha illallah." Dir la ilaha illallah, kalimatan uhajju laka biha indallah. Sa parol la, mo pou pled pou twa opre d'Allah, si to pronons sa temwagnaz. Me li finn refiz pou pronons temwagnaz. Alor donk, an refizan pronons temwagnaz de linisite d'Allah, so krwayans pa pou benefisie li, li pou dan lanfer. Lamem soz konsernan Faraon. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa." Zot finn opoz le mesaz ouverteman, le mesaz de Mousa alayhi salam, le mesaz de tawhid, me o fon de zot leker, zot ti krwar ladan. Zot ena sertitid, zot ena konviksion ladan. Eski konviksion di ker, li sifi? Non. Fodre pronons la ilaha illallah ofisielman. Alor, ou kamarad, li touzour non-mizilman, mekreyan, tan ke li pa pronons sa ofisielman. Me lakestion, se kwa ofisielman? Ofisielman, se pa ou bizin vinn lor enn lestrad, oubien ou bizin live pou kapav dir la ilaha illallah. Ou kapav dir li, ou kamarad kapav dir li avek limem. Li pronons li avek limem, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasoulullah." Mo temwagne ke pena okenn vre divinite ki merit ladorasion exsepte Allah, e mo temwagne ke Muhammad li mesaze d'Allah. Alor donk, li bizin pronons sa. Si li kapav ena de temwin, pou ki demin, dimoun kapav, bann mizilman kapav ofisielman rekonet li kom enn mizilman, omwin de dimoun kapav ekout sa. Li pa bizin fer sa piblikman. Alor, li irzan ki ou pas le mesaz ou kamarad. Sinon, si li mor, li mor kom enn mekreyan e so sitiasion, dapre Lislam, li pa pou al dan Jannat, li pou al dan lanfer. Alor donk, nou fer dwa ki ou pas li le mesaz, ou fer li pronons sa temwagnaz la o pli vit posib. O pli vit posib. E deziem parti ou kestion, eski ou kapav fer dwa ki li mor kom enn krwayan? Be sa, nou kapav fer sa dwa la pou tou dimoun. Parski nou bizin kontan dibien lezot, parey kouma nou kontan nou dibien. Mo ena enn vwazin non-mizilman, mo ena kamarad non-mizilman. Mo demann Allah, o Allah, gid zot leker, fer zot trouv laverite, fer zot konpran Lislam, fer zot trouv labote de Lislam. Pa les zot et pieze par media ki pe salir limaz de Lislam. Lislam, se enn bon relizion, enn relizion ki ena boukou santiman ladan, ena boukou zistis, ena boukou bonte ladan, dan sa relizion. E donk, ena Allah so drwa ladan, nou respe Allah so drwa, nou respe bann profet zot drwa, nou respe drwa mama, papa, nou respe drwa vwazin, vwazinn, nou respe drwa de noumem, nou madam. Alor, Islam montre nou kouma pou viv kom enn vre et imin, dan ladesans, dan ladignite e dan lazistis. Alor donk, nou fer dwa pou tou ki nou kapav dan Lil Moris, ke Allah gid leker, selwi ki ena dibien dan sa leker la, gid zot leker, e selwi ki finn ena enn move persepsion de Lislam, ki Allah sanz sa persepsion la, fer zot trouv labote de Lislam. Kestion swivan. Salam aleykoum, lor Facebook nou trouv enn dimoun, bann dimoun pe met zot nom lor enn papie, e apre tir foto kot Kaaba. Ki vedir sa? Ena mem bann ki nou dir tawhid la pe fer sa. Alor, ekoute, nou pa kapav fer Lislam vinn tro difisil. Lislam, li konplet, larelizion Islam, li konplet. Ena kiksoz ki pena nanye ki anpese. Enn dimoun li fer sa, ki fer enn dimoun fer sa? Se pa enn kontantman, li ti laba, li tir enn foto, li tir enn foto so nom kot Kaaba Sharif. Alor sa, se enn expresion de zwa. Pena nanye de ibadat ladan. Pena nanye de siperstisie ladan. Si enn dimoun li pe fer sa par siperstisie, li panse li pou fer sa, pou ariv li tel boner, oubien pou ariv li tel kiksoz de bien, sa, li pa korek. Me pena personn ki fer sa, ziska prev di kontrer. Enn dimoun, li finn met so nom, oubien li finn tir so foto anfas, vedir background ena Kaaba. Sa zis enn moman de zwa, e osi pou montre so fami, oubien koumsi, koumadir, li gagn enn, koumadir, enn kontantman kan li montre so fami. Pena nanye de mal dan sa aksion la. Kestion swivant. Mo misie fek gagn so par e li pe anvizaz aranz lakaz. Lefe ke kou de lavi finn ogmante e nou pe bizin lwe enn lakaz, alor nou pe panse kouma nou pou aranz lakaz. Nou deside pou refrain, nou pa pou pran loan, vi ki li ena lintere. Eski ena kik sosiete ou plas ki kapav ed nou pou nou ranz nou lakaz e nou ranbourse tigit tigit? Si ou enn dimoun ki pov, tre, tre pov, alor donk, ou ena enn later, ou pe anvi ranz ou lakaz, sa dan se ka, ou bizin get bann sosiete ki ramas par milion zakat. Bann sosiete ki ramas par milion de roupi zakat. Parmi sa bann sosiete la, ena ki, alhamdulillah, zot fer zot zefor dapre zot kapasite. Zot ed bann dimoun mizer, ed bann dimoun pov, me ena zot ramase, Allah tousel kone ki zot fer ek sa bann larzan la. Alor donk, si ou dan sa kategori la, ou bizin tap laport bann sosiete, parski sosiete la, prezidan la, pa so larzan sa, se larzan oummat. Alor donk, bann dimoun ki ede, alor ou kapav get sa bann sosiete kredib, zot kapav ed ou, inshallah, enn parti normal. Li pa evidan ki zot pou depans de milion lor ou pou kapav ranze, me selman enn ti bout par isi, enn ti bout par laba, ou kapav gagne dousman, dousman, ou fer baz, dousman, dousman, ou ranze. Sinon, si ou ena lemwayin pou kapav rakit ou det, pou dir pou pran enn anprin, e lerla ou pey mansiel, alor dan se ka, mo pou dir ou kontakte Sosiete Al Baraka, enn kooperativ, ou rant enn manm avan, parski sa se lalwa kooperativ, ou rant enn manm, lerla ou elizib pou gagn bann finansman. Ou pa pou gagn bann anprin. Dan lafinans, dan sistem islamik, pena anprin dan sa sans. Ena finansman ou proze, zot finans ou konstriksion lamezon, an kontreparti, zot pran enn servis lor la, enn som darzan. Alor donk, ou kapav kontakte Sosiete Al Baraka. Kestion swivan. Eski kan enn personn inn al fer oumra devan, avan li al fer hajj, eski li bizin obligatwarman fer hajj? Enn dimoun inn al fer oumra oubien li pa'nn al fer oumra, hajj vinn obligatwar di moman ki li ena lemwayin finansie. Li ena lemwayin finansie e li ena lasante. E pou enn madam, li ena enn mahram. Pou enn madam, ena trwa kondision aktielman, dan kontex ki nou pe viv. Nimero 1, mwayin finansie. Deziem, li ena lasante. Trwaziem, madam la ena enn mahram. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa hajjil bayt man istata'a ilayhi sabila." E pelerinaz a Lamek obligatwar, selwi ki ena lemwayin pou al laba, selwi ki kapav al laba. Savedir sa trwa kondision la reyini. Ninport ki dimoun ena sa trwa kondision la, hajj vinn faraz o pli vit posib. De la premie okazion, li oblize ale. Si li gagn sans pou ale, li pa ale, li finn gagn pese avek Allah, alor li bizin repantir e fer tou so mie pou li ale o pli vit posib. Kestion swivant. Assalamu alaikum, Sheikh, kan fini fer namaz, kouma fini fer salam, bizin lir Ayat al-Kursi oubien nou fini lir Allahumma antas salam? Alor, dan le sans de sa bann hadis, e nou trouve ke kan enn dimoun fini fer salam, li dir astaghfirullah, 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 li dir Allahumma antas salam avan. Lerla, apre, le bann ti azkar ki nou lir, apre nou lir Ayat al-Kursi, e nou lir le trwa Kul. Sa se, li paret pli evidan, Allahu a'lam, Allah konn plis. De la par de nou ser Zoya, Zoya. Salam alaikum, eski kan al fer hajj oubien oumra, oblize al kot tou fami fer salam e demann pardon, et cetera? Si kelkenn pa fer, eski li ena mankman de so par? Li pa enn kondision pou ke kan enn dimoun pou al fer Hajj, li bizin al zwenn tou so fami, pou al lakaz, asize, lerla demann pardon. Pena okenn kondision, pena okenn plas ki indik pou fer sela. Me, pena okenn dout ladan, se ke li pa make okenn sense si enn dimoun li pe al fer Hajj, e a Moris, li finn fer leker so mama fer mal, li finn kokin drwa dimoun, li finn kas lakaz dimoun, li finn fer leker dimoun fer mal, be li pe al fer Hajj, be kouma Allah pou pardonn li? Parski hak dimoun, Allah pa pardone. Parski si enn dimoun li pe al fer Hajj avek lespwar ke Allah fer li retourn koumsi li finn fek pran nesans. Me sa dimoun la, li pa pou gagn Hajj maqboul. Li pa pou gagn Hajj maqboul dan lesans ke li ena tro boukou zouloum li finn fer. Pou set rezon ke li tre inportan, si inn arive, ena bann dimoun ki ou kone ki ou finn fer erer anver li, ou remedie a ou problem, ou rezoud ou bann problem avan. Li pli ideal, lerla ou al fer Hajj. Savedir si ou kokin dimoun, oubien si ou finn bat li inzisteman, oubien ou finn mank respe ou paran, oubien ou finn fer leker ou vwazin, oubien ou finn fer li ditor dan enn fason. Alor, sa bann dimoun la, ou al demann li pardon. Sa li tre neseser. Parski ou pa kone si ou pou retourne oubien ou pou mor laba. Ou pa kone ou Hajj kouma pou ete. Me li pa enn kondision si ou ena 100 fami, ou bizin al 100 lakaz dimoun asize pou demann pardon. Sa nala non. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski pou enn rezon valab, mo kapav fer ghusl Jum'a, mo pa kapav, pou enn rezon valab, mo pa kapav fer ghusl Jum'a, par exanp, si mo lav mo latet, mo kapav malad. Eski Jum'a pou mwa li aksepte? De lapar de nou frer Nazim Salaran. Wi, ou gagn drwa pa fer ghusl Jum'a si ou dan sa sitiasion la. Si ou malad, alor si ou ena ghusl janaba lor ou, ou prop, alor ou pena pou fer ghusl Jum'a si ou dan leta parey ki, si ou pou begne ou malad, pena pou fer ghusl Jum'a, pena pou fer tayamoum. Alor donk, ou kapav res ek sa ghusl ki ou deza ena la, ou fer ou wazou, ou vinn fer ou Jum'a, inshallah. Kestion swivan. Bann tifi ki pe marye, zot pe dir ki pa zot devwar kwi manze e fer louvraz. Dapre Lislam, pa zot ki bizin fer sa. Swa zot misie met enn dimoun travay dan zot lakaz, oubien misie la mem fer kouma robo. Kan li sorti travay, li fatige, li vinn lakaz, li bizin fer tou louvraz. E si enn madam la inn fer enn ti louvraz, li repoze, misie la, li dir li, mo pe fer faver, li dir misie la, mo pe fer faver lor twa, mo pe fer sa louvraz la. Eski misie la, so devwar, sa fer tou louvraz lakaz, madam la pa so devwar? Alor, sa se enn kalite mesaz ki pe pase lor Facebook sirtou, e bann azan de shaytan, nou apel sa. Ena boukou azan de shaytan lor Facebook ki pe kas lakaz bann madam mizilmann. E mo fer enn anons a bann ser, bann frer. E fer atansion. Nou tou kone sa rezonnman. Kan ou ledan pe fer mal, ou pe anvi al aras ou ledan, ou pa al kot enn mekanisien, ou al kot enn dantis. Kan ou ena pou al donn enn linz koud, ou pa al kot enn medsin, ou al kot enn tayer. Kan ou malad, ou gagn problem malad leker, et cetera, ou pa al dan labousri, ou al kot enn medsin, ou al kot enn sirizien. Alor donk, lamem soz, kan ou ena pou demann konsey konsernan relizion, ou demann enn alim. Ou pa demann bann ti rakay ki ena fristrasion, mo pa kone si pa zot viv bien ek zot misie, oubien ki zot problem, ki zot background. Donk, sa bann dimoun la, nou ena tro boukou, tro boukou, tro boukou, vedir, prev lor la. E dayer, ena enn frer ki finn koz lor la an detay, frer Bilal Modarbaks, si mo pa pe fer erer. Alor donk, li finn expoz sertenn bann realite ki pe deroule lor Facebook. Pa vedir ki nou dakor avek tou sa ki frer Bilal Modarbaks finn dir, me aparaman sa ki finn fer mwa konpran, sertenn dimoun finn dir mwa ke li finn met, vedir, li finn expoz sertenn bann realite ki pe deroule lor Facebook. Alor donk, mo ti pou konsey momem, konsey mo bann zanfan, mo madam, e konsey bann ser, e bann frer osi, pran zot responsabilite, res lwin avek sa bann kalite konsey. Mo poz ou enn kestion, enn madam si pe ekout mwa, be si so misie pou fer tou, be ki li fer dan lakaz? Ki li fer dan lakaz? Lerla mem ki enn madam ki, li parey kouma ninport ki dimoun, kan ou ena letan lib, ki ou fer? Kan ou ena letan lib, si ou pa kapav okip ou dan bon fason, ou koumans fer kiksoz ki pa bizin. Alor, si enn madam, misie la pou al travay, misie la pou lav linz, misie la pou lav lasiet, misie la pou fer tou, parski sipozeman dapre so lespri, non, li pa'nn fer nanye, be ki li finn vinn fer dan lakaz? Li'nn marye, ki li vinn fer, zis pou asize, pou get figir? Alor donk, ou trouv sa ena lozik ladan? Alor, donk, sa se premie kiksoz. E tou bann madam ki amenn sa rol la, li fini par de sitiasion, de probabilite. Swa ke misie la ariv enn moman, li fatige ar madam la, li donn li so 50 talak enn sel kout, pa trwa. Li gagn 50 talak, li al so lakaz. Swa ki, alafin, madam la pe panse li met de la mezon, alor ke misie la fini fer deziem nika, trwaziem nika andeor, li ena zanfan tou andeor. E sa la pe res asize, pe rod fer le met de la mezon. Alor, donk sa de posibilite ki pou ariv sa bann kalite madam. Definitivman, ena diverzans bann oulama lor lakestion, eski kwi manze, okip lakaz, li enn obligasion? Lor lakestion, se obligasion. Me eski li rekomande ki enn madam fer louvraz lakaz? Sa pena diverzans lor la. Li rekomande ke madam okip lakaz. E misie, li obligatwar pou al sers, vedir provizion. Madam, li rekomande. Alor, sa argiman ki madam pa sipoze fer sa la, pena sa. Ki madam pena okenn devwar, li pena okenn responsabilite li. Sa se enn mansonz ki sertin bann feminis ki pe kasiet deryer limaz de Lislam, sertin bann ki leker malad, ena boukou bann mounafika parmi sa bann dimoun la, ki zot leker malad, zot pe kasiet deryer bann fos argiman. Dan Lislam, pa exis ki enn madam, vedir li pena nanye a fer dan lakaz. Nou dir, diverzans lopinion lor de kiksoz. Eski li obligatwar oubien li rekomande? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran e dan hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre ke nou bizin, misie, madam bizin viv bien. وعاشروهن بالمعروف. Bizin viv avek bann madam dan kiksoz ki bon. E resiprokman, enn madam bizin viv bien avek so misie, be ki apel viv bien? Ki apel viv bien, se sakenn pran enn parti de responsabilite. Biensir, enn misie ki li pe travay, enn madam dan lakaz, si enn zour li fatige, misie la, li dir misie la, be lav lasiet azordi. Pena okenn mal ladan. Oubien lav bann linz la, mo malad azordi. Sa pena okenn problem. Me fer dan sa fason la, misie, madam la asize, dir pa mo travay sa, okip lakaz, vey zanfan, al travay, fer tou tomem. Mwa mo pou asize, mo get to figir. Sa se pa Lislam sa. Alor donk, fer atansion. E pou informasion, pou sa bann feminis la konpran ke si ena kit feminis pe ekout mwa, se ke, an kontreparti, ena bann oulama ki lopinion ki paret pli otantik, se ke responsabilite lakaz, li obligatwar lor bann madam. Parski se sa labaz ki nou gagn enn lamezon stab. Misie li pran so responsabilite andeor e madam pran so responsabilite a linterier de lamezon. Si misie pa pran so responsabilite andeor, lakaz li pa stab, lakaz pou kase. E si enn madam li pa pran so responsabilite lakaz, lakaz pou kase. Si ou anvi konpran, si ou kapav vinn get mwa tou le semenn, mo montre ou konbien dimoun zot lakaz pe kase, parski swa misie pa pran zot responsabilite, swa madam pa pran zot responsabilite. Vwala, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann ser, nou bann frer osi, e nou bann zanfan. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti ena pou demann ou, kan nou pe fer witar, nou lir dwa qunut. E apre qunut, nou fer bann dwa ki nou azoute ladan. Eski nou gagn drwa fer bann dwa ki nou azoute ladan, Sayyidul Istighfar? Eski mo kapav lir dwa Zakariya, vi ki mo pena zanfan? Eski li pou enn bida si mo azout sa bann dwa la? E mo ti pou demann osi, si posib, ou ti explik mwa kouma fer Salatul Haja. Mo tande ki sa nafil la, li, kan nou bizin kiksoz, nou fer li pou, dan enn ler spesifik, kom nafil. Alor, dwa qunut, ou kapav lir اللهم اهدنا فيمن هديت, ou kapav lir dwa ki ou anvi. E dapre ou bizin, si ou pe trouve ou pena zanfan, ou pe fer dwa avek Allah, demann Allah zanfan. Ou anvi lir Sayyidul Istighfar, lir li. Savedir, me selman ou lintansion, se ke ou bizin kone, se dwa la, se ou ki pe anvi lir li dan sa fason la. Li pa enn resitasion ofisiel. Savedir, ou anvi lir li koumsa, parski ou konn sa dwa la. Ou pa konn tou dwa, ou konn de trwa dwa, ou pe lir li dan salat witar, ou lir li. Oubien ou pena zanfan, ou anvi demann zanfan, ou pe trouv sa dwa dan Koran la, li zoli, be lir li, pena okenn mal ladan. Osi lontan ki ou pa pe panse ke dan sa fason la ki bizin lir. Ou lir li dan enn fason open, pena okenn problem. Salatul Haja, dapre lopinion pli otantik, li pa exis. Salatul Haja, li pa exis. Alor, bann hadis ki koz konsernan Salatul Haja, dapre bann spesialis de hadis, li pa otantik. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti ena enn lokater, e kan li'nn retourn lakle lakaz, li finn pran tou so bann zafer, li'nn ale, me selman li'nn kit enn de instalasion elektrik ki li finn met, ki li ti mete avek so larzan. Plito se bann instalasion ki zis konekte ar bann soket elektrik. alor sa bann instalasion la, zot kapav et retire fasilman. Eski mo kapav gard sa bann instalasion la oubien mo bizin discard li? Non, ni ou gard sa instalasion la koumsa mem, ni ou discard li. Sa ki ou bizin fer, ou bizin pran kontak avek ou ansien lokater. Parski Moris tipti, ou pena okenn rezon ki ou dir ou pa pou trouv li. Ou bizin fer enn zefor, al zwenn li, al kontakte li, ou bizin konn kelkenn de so fami, alor dir li ena enn instalasion, li bizin vinn tir so instalasion. Oubien ou refund li sa instalasion la. Si ou arive, li mor, dan sa ka la, petet ou pa pou zwenn li si li finn mor oubien li finn kit pei, inn ale. Lerla, sa valer de sa instalasion la, ou tir li sadaqa, ou donn fi sabilillah. Ou tir sa valer la, sadaqa, ou donn fi sabilillah. Si li telefonn ou, telefonn li, dir ou be pran li pou ou, lerla ou pran li pou ou. Kestion swivant. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.